Entre hier et aujourd'hui, bribes de civilisation, une chronique de Daniel Carré. Chronique numéro 17. En ce qui concerne Au revoir, à ma connaissance, il n'y a pas eu d'enquête ni de sondage d'opinion. Chacun est en effet censé savoir que Kenavo signifie au revoir. Justement, Chen Navo. Jusqu'à ce que. Jusqu'à ce que quoi? Très ouvert, n'est-ce pas? Si ouvert que les Bretons complètent volontiers leurs souhaits, car là encore, c'en est un, comme le français au revoir d'ailleurs. Ainsi, vous allez trouver Tchenavo Orcheton, à la prochaine. Tchenavo Orcheton Violette, à la revoyure. Tchenavo Orcheton Clavette, au revoir jusqu'à la prochaine conversation téléphonique. Tchenavo Orcheton Distro, au revoir jusqu'à votre prochain retour. Tchenavo Revechal, ou Tchenavo Vechal, comme on entend souvent, à nous revoir une autre fois. Tchenavo Dissul, à nous revoir dimanche. Tchenavo Imber, à nous revoir bientôt. Une très grande diversité, donc. Alors bien sûr, Kenavo va se retrouver aussi dans la littérature, en particulier dans la littérature orale, et plus directement encore dans les chansons, lorsqu'il est question de se quitter, dans toutes ces guerzious, ces complaintes qui ont trait par exemple au départ des soldats. Je pense par exemple à cette complainte que Alan Stivell avait reprise il y a maintenant plusieurs années. Kenavo me sad me mam, Kenavo mignonnet, Kenavo dortudiewang, à Barres Langonet. Au revoir mon père, ma mère, au revoir mes amis, au revoir jeunes gens de la paroisse de Langonette. Tchenavo évoque aussi pour moi une cérémonie dont j'ai été témoin lorsque j'étais enfant. La cérémonie du Tchenavo, le Kenavo. Ça peut apparaître aujourd'hui comme un peu macabre, mais c'est une chose que je n'oublierai jamais. C'est une cérémonie qui avait lieu au moment où on sortait le cercueil d'une personne de la maison qu'elle habitait. Les porteurs de cercueil cognaient le pied du cercueil contre le seuil de la porte et contre les deux bords de la porte. C'était ce que l'on appelait un renavo. Sans doute voulait-on montrer par là que l'âme du défunt n'avait plus rien à faire en ces lieux. Je l'ai vu faire une fois alors que j'étais tout enfant. Je pense qu'aujourd'hui, cette tradition a disparu complètement. Au-delà du Tchenavo, la formule classique utilisée sur l'ensemble du domaine bretonnant en guise de souhait lorsqu'on se quitte, il en existe d'autres. Je pense notamment à la formule très populaire et très jolie à mon sens que l'on rencontre dans tout le pays doré au moins. Jouez la joie. Je vous souhaite la joie. Jouez d'or. À vous la joie. Jouez de calon. Que votre cœur soit en joie. Personnellement, je la trouve bien jolie, bien tournée, bien vive aussi. Je ne saurais vous dire d'où elle vient. Sans doute aussi un emprunt bretonnisé au français d'autrefois. Nous sommes finalement près de la frontière linguistique ici. On trouve dans un texte du XVIIe siècle la salutation « Jouez d'or, Hol, que la joie soit avec vous tous ». Jouez d'or, je me réjouis de te revoir. Ou bien encore, à la joie de nous revoir. Ou bien, ce fut une joie de nous rencontrer. Joie, on le sait bien, a le sens de bonheur, contentement. Ce n'est pas pour rien, et nous en terminerons là-dessus, qu'il existe en breton un synonyme de barawis, un synonyme de paradis. Et ce synonyme-là, c'est joyeux. Kenavo, joyeux. Je ne l'invente pas. C'est ce que l'on se souhaitait autrefois au moment de la séparation. Au revoir dans la joie. Au revoir au paradis. Allez, jouez d'or. À Benimberg.